No nii, suvi on algamas jälle. Oleme kinni püüdnud siska rannast, loomulikult. Et täna on 2. mai, homme on 3. mai, homme siis keegi veel ei tea, aga siska sõidab Šveitsi jälle, et võibolla ütled, kuhu sa lähed ja mida tegema ja sõidan avaetapile sama võistkonna juurde, kellega eelmine aasta Šveitsi liigasse. Šveitsi liigas mängisin, saavutasin 5. koha. See aasta, kui mulle rääkida, on täiendusi tulnud Brasiiliast ja Saksamaalt. Et 5. kohaga ilmselt ei taheta piirduda. Ehk siis jõuda Final Four turniirile, mis on hooaja lõpus, millest eelmine aasta napp välja ja mängides B-finaal turniiri. Nii et avaetapliga siis saab näha, kas see on reaalne või mitte. Väga kihvt hetke, ma olen veel Tallinnas, homme siis Šveits, et siin on nagu ilm on juba enam ilus, aga vähe tuulin on, et kuidas seal ilm hetkel on, oled sa kurdis? No seal on suvi ikka. Ütleme meie selline suvekeskmine temperatuur ja mängida saab ja nad on treeni teinud juba väljas. Äkki kuu aega, nii et suvi neki. Väga kihvt. Kas sul on mingid andmed, kes Šveitsi liigas sellel aastal, ütleme maailma nimedest, Šveitsi liiga on selles mõttes tuntud, et nad toovad oma võistkondadesse siis tuntuid mängijaid üle maailma, et on mingid jutud juba olnud, et kas teie meeskonnas või siis kuskil teistes meeskonnas, et mis nime siis võiks nimetada juba? No meie saad siis ilmselt tuntuim Rui Mota ühineb meiega mingitel etappidel, kui ta vabaneb ka Itaalia liigast. Finaaletapid, kui võistkonnad jõuavad, siis eelmise aasta põhjal ikkagi tuuakse sinna täielikud maailma tipud. Eelmise aasta finaal Šveitsi koondis koos Venemaaga ja vastane Šveitsi koondislased koos brasiillastega. Nii et tugevamad satsi on raske välja mõelda. Aga Šveitsi liigas on jah, et siis sellised tippmängijad mängivad siis hooajal, et kui me võtame nüüd Eesti liiga, et kas Eesti liigas võiks midagi sarnast olla, et hetkel meil on süsteem veidi teissugune kui Šveitsi liigas, just nende mängijate siia toomise meeskondades, et mis sa plussid, mis miinud, et sa näeksid Eesti liiga ja Šveitsi liiga, et kuidas me saaksime nagu seda sama teha või? No võiks olla ikkagi mingisugused mõõndused näiteks võistkondadel, kes tahaksid tuua kedagi mängima. Et on jutud, et huvi on olnud teistele mängijatele, kes küsivad Eesti liiga kohta, et kas oleks võimalik mängida lihtsalt huvi pärast. Ja ei ole olnud sellepärast registreerimine hooaja alguses, hooaja keskel. Kunagi ei tea, kas see mängija tuleb, kas ta saab tulla ja et kindla peale minna pead ikkagi oma mängijatega arvestama, kes on kindlasti olemas. Nemad registreerid ära enne hooaega ja välimängijad tänu sellele natuke keeruline tuua, aga ma ei näe, et see päris võimatu on. Aga kuidas see Šveitsi ja Eesti liiga tase siis hetkel see tundub, et sa eelmine aasta mängisid Šveitsi liigas, sa mängisid Eesti liigas, sa oled hetkel Eesti parim rannajalgpallur 2012, nii et kuidas sulle tundus, et mis on seal mingit, seal on nagu rohkem meeskondasi, aga mängu tase, et kuidas sa näed? Kuna meeskondasid on rohkem, siis on tase ka hästi erinev, ütleme esimesed 7-8 võistkond on tunduvalt tugevamad kui siis võistkonnad, kes mängivad viimaste kohtade peale, et see taseme vahe on hästi suur. Et on ütleme Eesti kolm tugevamat võistkonda võiks mängida rahulikult keskmiste positsioonide peale Šveitsis. Ja samamoodi Eesti nõrgematel ikkagi läheks raskeks, aga tasend tänu välimängijatele on suur ja tänu sellele, et on võimalusi mängida ja on rahalise vahendeid ja rahalised auhinnad on hästi suured, siis satsid, kes näevad, et neil on võimalik võita seda liigat, siis teevad endast kõik oleneva, et see ikkagi saavutada seal võimalik teha positsioon, kuna see on hästi populaarne, hästi suur kajastus on sellel liigal, siis keegi ei lähe seda nagu nii sama mängima ja nii sama ei tooda mängijad väljas poolt, et ikkagi tahtmine ja motivatsioon on tugevatel satsidel hästi suur. No sa väiksest raha juttu siin tegid ja kindlasti palju see huvitav, et kuna välismängijad nii palju on Šveitsi liigas
minemas sellel aastal ka, et kas sina kui välismängija oled samuti tasustatud oma klubis ja kui sa julged summas öelda, see selleks, aga üldiselt, et kas ranna jalgpall on juba sellise tasemel, et mängijatele makstas ka palka? Need mängijad, kes tuuakse, neile makstakse palka. Et Brasiiliast ja Venemaalt sinna niisama mängima keegi, ma arvan, et ei lähe, sest nad kõik teenivad koha peal ka, nii-öelda, need tippmängijad. Ja samamoodi on ka minul mitte nüüd palka, aga preemia. Ja tänu sellel on ka kindlasti tasub seal käinud. Aga samamoodi on Šveitsi liigas, on ka Eesti liigas, et sa ikkagi hooaja jooksul tohid mängida, esindada siis ühte meeskonda? Ma ei tea täpselt regulatsiooni, aga kindlasti mingil perioodil on seal üleminekud ja... Aga ma siiski arvan ikkagi, et ikkagi registreeritakse ära viskond enne hooaega ja ei ole üks etap, üks ja teine etap, teine mäng. Nüüd on nagu rannaalpil maailm läinud põnevamaks selles suhtes ka, et Euroopa liigade võitjate jaoks on tehtud siis nii-öelda Champions League, kus siis saavad Euroopa liigade võitjad siis minna osalema ja vaadata, kes on siis Euroopa tugevam klubi, et kas see on mängija jaoks, sinu kui mängija jaoks on nagu lisamotivatsiooniks, et nüüd ka ütleme Eesti klubi esindad, et sul on võimalik ikkagi minna ja mängida maailma, mitte maailma, aga Euroopa tugevate klubide vastu. Loomulikult on lisamotivatsioon, aga samas jälle, kui sa tuled Eesti meistriks ja võistkond sul ütleb, et ei ole võimalik sinna minna. Et mängida maailma tipptasemel ühe korra elus Eestist välja saada enamuse mängijad ju sellist võimalust ei ole. Ja see kasutamata jätma ma ei saagi aru. Ja kindlasti tulevikus ma usun, et rannajalgpalliliit leiab selle võimalus, et see võistkond ise sinna saata. Et ei tekiks muud olukorda nagu meie võistkonnal, kes tänu finantsile või siis mingitele muudele asjadele ei olnud võimelised mängima Euroopa tasemel rannajalgpalli. No sellel aastal tuli jah see võistluseks kõigile ootamatud, kuna algselt 2014 aasta oli see planeeritud esimeseks, aga nüüd on ka jalgpalliliidus kokku leepitud, et 2013 aasta Eesti meister kindlasti sinna sõidab koostöös siis klubiga, mis muidugi tähendab seda, et kui võistlus on nagu sellel aastal maikuus, siis see tähendab ka klubile ettevalmistust, et kuidas sulle tundub, kas sellise motivatsiooniga on võimalik ikkagi klubi hooaega niimoodi ette planeerida, et ka talvel teha mitte ranna jalgpalli trenni, sest et kui maikuus lähed mängima, ega siis see seal väga lihtne ei ole niimoodi talve futsali pealt ainult tulla. Muidugi on võimalik, sest siin samas on meil need võimalused olemas, aga tahtme nagu selleks lihtsalt olema. Enamus mängijatel, kui ma nüüd oma võistkonnast rääkida, siis on talvel on muud mängud. Talvel on futsal ja oma suur jalgpall. Ja ranna jalgpall on selline nagu hästi selline ainult hooajaline, et tõesti vähesed ju jaksavad, isegi viitsivad ja võibolla pole teda tahtmiski isegi talvel selle peale isegi mõelda, et kuski ranna jalgpalli mängima, miinus 20 ka kuski. Aga kui see tahtmine on olemas ja kui on teada, et ikkagi maikuus on vaja mängida, ma arvan, see on piisav motivatsioon selleks, et ikkagi paar korda nädalas kokku tulla ja mängimus käia ja harjutamus käia, mis on äärmest oluline.